IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Kalikagom ti gobyerno lokal ti Sarat nga manginvest iti pundo ti munisipyo. Kuna ni Vice Mayor Remigio Medrano adda nasurok kumurang 30 million pesos iti mabalin nga mousara para ti nasaong investment. Kuna na nga masabol ti resolution dito sa Sangguniang Bayan kasta pagsiritaan iti laing kalabes nga session. Namuang inisiatibo dito ni Mayor Conrad Medrano nga masabol mang putar ti resolution manipod iti Sangguniang Bayan. Pasyente Vice Mayor abayan ti retoy ket dumakkel ti pundo babayan ti nasaong investment asan ket tingat maturog iti kaha ti gobyerno. It's just an issue of trying to be creative on how to produce more income for the LGU. Imbes nga maturog dito sa kabasit na kwarta iti munisipyo, nga ampay nga mausar ka dito yung gundaway, kat invest milaan iti something na kumita iti sa kabasit na kwarta, tanda iti mausar nga mag-implementar ka iti pagsayatan iti iling nga Sarat. Dito yung initiative ni Apo Mayor na mangidawdawat iti pamalubos wano authority ng gapo iti Sangguniang Bayan nga mang-invest iti sangkabasit na kwarta iti munisipyo tapnon kumita iti sangkabasit na kwarta nga pang implementar na kadagiti dadumpay nga gandat na iti ilitay nga Sarat. Malagik iti kalabes ket nagarat ti national government ti sabaling investment tapno dumakkel ti pondo ti gobyerno. Idol Dennis Alipio, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.